Mano Yus iku ni? Telamo beringkas. Sekolin. Come on. Hai, Yus. Kau dak lah minjem dek anak ku, no. Yus. Nah, iku ni. Ya, lah lamo nunggu. Dan beri ijo dikit. Ngapo gawe? Beringkas, Cok. Nak lebih cepat sama kata badai. Kau ngajar pus. Kami ni datang menit lah bikin ni. Ya, tengah menit baru. Dia 30 detik. Mana? 30 menit, eh. Mana Lin? Kita nunggu di rumah. Kau tahu, hai, Lin. Keluar. Ya, ini kau. Ya, yo. Tasnya, oi, bunga tercompak. Baju kita samo. Kau, apa? Iya, aku ampun tu lah. Iya. Tak ngeron, no. Yus gitu dong, selebeng. Ayo lah rapi. Ayo, ayo. Tak ada lagi yang ditunggu itu ni. Iya, apa, Ben? Aduh, di dalam itu tuh nunggu beda apa? Melaju. Iya. Ya Allah, yo, alangkah rami kau ni. Ayo kita ngelir acara iko ni. Ya Allah, yo, alangkah rami ngetanya pinang iko ni. Bau. Becepat ngambil sawer bakal permakan. Langsung masukkan di tas. Oke, untuk lagu berikut, besan berbesan. Belah jantan dulu, belah jantan. Nah, kaki baru rombongan besti. La ilaha illallah, pecahan Nasirin. Ikut pecah bini Ferdy Sambo. Iya. Iya.